Gadewch i ni weddio. Unwaith eto, Dduw, i ni yn diolch i ti ac yn llawenhau am bob un cyfle i ddod ger dy fron, ac yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch i ti am hanes y Nadolig, am enedigaeth yr Arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch i ti fod yr hanes honno yn pwyntio pob un enaid tuag at y groes, tuag at ffordd y talodd Iesu'r pris am ein hiachawdwriaeth ni. Bendithion hamser nawr, helpa ni ddeall a gwerthfawrogi a moliannu y dy enw wrth ystyried y geiriau yma. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, hoffwn i edrych ar yr garol Wele'n Gwawrio y ddydd i'w gofio. Dyna chi eto e, garol e, adnabyddus, enwog yn ein gwlad fach ni. E, geiriau llawn, llawn perlau. Methu edrych ar pob un yn ystod y cyfnod byr yma, ond eto i gyd mae yna gymaint o bethau sydd angen tylu, tynnu sylw. Wele gwawrio, ddydd i'w gofio, geni'r seilo gorau swydd. Dyna chi swydd, y swydd gore. Wele ddynion mwy na moddion, ddônt a rhoddion iddo'n rhwydd. Ond edrychwch ar y darn yma. Hen addewid Eden odiaeth, wele heddiw ddaeth i ben. Mae wastad astudiaeth o'r proffwydoliaethau yn fater cyffrous, yn rhywbeth sydd yn, yn peri'r enaid lamu oddi mewn. Cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd cyn y digwyddiad fod na broffwydoliaethau wedi cael eu rhoi. Hen addewid Eden, odiaeth, yno yng Ngardd Eden, mi roedd yna broffwydoliaethau, mi roedd yna edrych ymlaen at yr un oedd i ddod. Edrychwch chi ar Genesis 35, fe ddarllenwch chi fyna am yr addewid fod fydd yr Iesu yn delio â'r sarff. Fe fydd e'n ei goncro fe, fydd Iesu'n cael ei frifo, fydd e'n cael ei, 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 ei nafu ar y groes, ond fe fydd yr Iesu'n llwyddo. Fe fydd e'n concro'r un drwg. Hen addewid, Eden, odiaeth, wele heddiw, ddaeth i ben. Mae y bore'r Nadolig, pan gafodd yr Iesu ei eni, fe ddath y proffwydoliaeth hon yn, yn fyw. Fe ddigwyddodd e yn union fel y disgrifiwyd. Wele drefniad dwyfol gariad o flaen ein llygaid heb un llen. Dyna chi drefn. Ac mae'r carol yn pwyntio'n golwg ni, ond yw e. Edrychwch, edrychwch ar y trefn, y dwyfol drefn, y dwyfol drefn llawn o gariad. O, pryd digwyddodd hyn? Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. O, wele'r drefniad dwyfol gariad, o flaen ein llygaid heb un llen. Nawr, does dim gorchudd, does dim llen, does dim byd yn guddio fe. Mae yna i weld. Mae'r trefn i weld i bawb i gael ei weld e. Efallai gyda'r proffwydoliaethau, mi roeddech chi'n edrych ymlaen at y dydd, ond nawr mae wedi dod. Mae'n glir i chi gyd i'w weld. Does dim cwestiwn, nag oes, does dim amheuaeth. Y mae'n ffaith o'n blaenau ni. Y mae'r Iesu wedi cyflawni'r proffwydoliaethau. Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn. Dyna chi, dyna chi ddechrau'r ail bennill. Ond nid yw e'n hyfryd pan mae rhywun yn ein cofio ni. Yn aml iawn, y peth cyntaf sy'n dod i feddwl pan mae rhywun yn dod i fyny at ni ac yn cofio ni o ryw, ryw gyfnod o'r blaen ac yn dweud rhywbeth ac mae yna rhywbeth hyfryd am y peth, meddwl, sut yn y byd mae nhw yn cofio fi? Ac mae'n dod fel sioc ac mae'n galondid i ni bod, bod nhw wedi hyn oed ystyried y peth. Ond meddwl bod y Duw, y creawdwr, a'n cofiodd ni ac a'n carodd ni ac a osododd Iesu'n iawn. O, fe gofiodd e ni, fe, fe, fe'n carodd e ni, fe garodd e ni gymaint, be nath e, fe drefnodd e y bydde'r Iesu yn dod ac fe fydde'n talu'r pris. Duw osododd Iesu'n iawn. Fe nath e'n iawn am ein camweddau ni. Fe nath e'n iawn, fe, fe deliodd e gyda'n pechod ni. Fe drefnodd e yr ffordd, fe gymerodd e'r gosb. Duw er syndod ddarfu ganfod trefn gollyngdod i ni'n llawn. Dyna chi linell. Duw, er syndod ddarfu ganfod, fe ddath e o hyd. Mae, mae'n ddirgelwch yn diwe. Dyna chi benbleth oedd iddo. Yr oedd yn Dduw perffaith, yr oedd yn Dduw cyfiawn. Ac eto roedd e'n llawn cariad a thrugaredd. Ac sut oedd modd uno'r ddou? Achos oedd rhaid iddo ddelio gyda pechod. Roedd rhaid iddo fe gosbi pechod, fydde ddim yn gyfiawn. Os na fydde yn cosbi pechod, ond oedd e eisiau madde. Ond dyma beth, Duw, er syndod ar fi ganfod. Duw, fe drefnodd e gyllyngdod i ni'n llawn. Fe drefnodd e'r cyfan. Dyna chi gynllun oedd cyn i'r byd cael ei ffurfio. Fe drefnodd y Duwdod, y byddai ffordd i ni cael ein gollwng o grafangau'r un drwg a phechod. Duw ryfeddir iddo cenir gan drigolion nef a llawr, tra bydd Iesu fi mewn gwaeledd neistedd ar yr orsedd fawr. O, dyna chi, dyna chi ryfeddod, dyna chi drefn, dyna chi fater o fawl, fod yr Iesu a fi mewn gwaeledd yn eistedd ar yr orsedd fawr. Nawr, oedd yr Iesu, yr oedd e, yr oedd e mewn gwaeledd, yr tra ar y ddaear. Fe gafodd ei wrthod gan ddynolryw, fe gafodd ei groeshoelio, ond nawr y mae'n eistedd ar yr orsedd fawr. Dyna chi, dyna chi fater o fawl, dyna chi bwnc o, ga, o, ga, o'n cân. Tra bydd Iesu fi mewn gwaeledd yn eistedd ar yr orsedd fawr, yn diolch iddo. Nawr yn eistedd ar ddeheulaw Duw am yr adeg y buodd ar y ddaear yn dioddef er ein mwyn ni. Ac dyna chi y bennill olaf. Dyma chi bennill, os fuodd na bennill. Haleliwia, haleliwia. Aeth i'r lladdfa yn ein lle. Nawr mae fel petai yn mynd i fanylder ac yn diolch i Dduw. O, diolch am ffordd iachawdwriaeth. O, diolch i'r Iesu. Pam? Achos iddo fe fynd i'r lladdfa yn ein lle. Fe aeth e'r groes yn ein lle. Haleliwia, haleliwia. Duw sy'n fodlon ynddo fe. Mae'n fodlon yn yr aberth. Mae'n fodlon yn ei fywyd e. Mae'n edrych ar fywyd yr Iesu a mae'n gweld perffeithrwydd. Ac fod e wedi cyflawni'r gyfraith yn ein lle ni a mae'r tad yn fodlon. Ac yna mae'n edrych ar y groes a'r gosb mae'r Iesu wedi gymryd. Ac mae'r tad yn fodlon fod ei gyfiawnder wedi cael ei fodloni. Mae'r iachawdwriaeth wedi ddelio, mae'r pris wedi dalu. Sain Hosanna i fab Dafydd. Iesu beunydd fyddo'n ben am ei haeddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. O, dyna chi bwnc ein cân. Am ei haeddiant. Haeddiant yr Arglwydd Iesu Grist. O, dyna chi ogoniant, i berffeithrwydd ei gyfiawnder e. Bydded moliant mwy. Amen. O, na fydden ni'n dweud haleliwia am ffordd iachawdwriaeth, am yn y bennill olaf na ni'n cael perffeithrwydd Crist, cyfiawnder Crist, marwolaeth Crist, ei fod e wedi cymryd y gosb yn ein lle ni. O, dyna i chi fawl. Dyna i chi beth ddylsen ni fod yn neud yw canu glod iddo ac yn diolch iddo. Haleliwia, haleliwia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Arglwydd Iesu Grist. Yn diolch iddo fynd i'r lladdfa yn ein lle, iddo gymeryd ein cosb. I ni'n diolch i ti, o Dduw, am ei fywyd, am ei berffeithrwydd, iddo gyflawni'r gyfraith yn ein lle ni. Rhywbeth na fedrwn ni ei wneud. Ond fe gymerodd yr Iesu y cyfan. Fe wnaeth e'r cyfan. Fe gyflawnodd e y gyfraith. Fe fodlonodd e dyfynion di. Fe gymerodd e'n cosb yn ein lle. O, diolch i ti am yr Arglwydd Iesu Grist. Bendithia ni oll nawr, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen.